channel Burik almarhum channel alias channel asal-asal channel ya. Dan hari ini kita positif gagal nabuh ya. Kita pengiring, Bang, positif. Iya, pengiringnya ya sih gagal nabuhnya aja. Jadi ya karena kata gawenya ini nggak tahu gimana penjelasan ini, kita ini datang nganggur-nganggur aja ke sini guys. Nggih. Nah, kita saksikan yang, nah, keseruan anak-anak ini lagi anu dia. Arjunanya musik duduk di ini kamera kiri kanan. Baru sepatu petinju merek. Weh, baru sepatu dia. Abang Semparu. Datang masjid punya sepatu baru, dia bilang kakinya gatel-gatel. Banyak di Malaysia pakai pegawai ini. Jirin, Jirin niki. Weh, ini sepatu Henry kadu nah. Weh, sepatu dia. Aku lah tetolak apakah kadu nan. Ni ya malik ngadu. Iya, iya. Kita jari ada perindapan ni, rapper perindapan. Ya, Irin. Weh, jari rapper perindapan. Video masih aku sini. Mana ni Jirin melihat bilang bos ni. Kumbe melihat sepatu tukang amal, udah lagi. Halo, beginilah keseruan. Weh, semai deh waktu di sepatu si tukang amal Semparu Jirin. Jirin baik. Ya, ini kita gagal nabuh ya. Dan perairan seperti biasa nampaknya kosong-kosong ini. Seperti janji kita kemarin tuh emang nggak ada ya. Bang, bagi tutorial dong cara bernapas. Hah? Oh iya. Hanya galonnya yang dibawa ya? Oh iya, iya, Mas, ya. Gimana? Apa persiapannya nanti malam ini, Bang? Beda, beda untuk kalau sono. Ya, inilah di lokasi acara ya. Jadinya kita enggak dikasih nabuh. Yang mau tanya-tanya silakan. Rezeki Adekan Tari, Bang. Ya, siap? Napi mau ditanyakan? Sila. Insang si napas. Sai insang si napas. Lah, para mempak. Anu apa, apa arane ini? Memang video Farhan memang ketawa aja memang. Arjunanya bahkan. Tutorial cara bernapas. Tutorial suara serak. Zulpia Hunapa, sepil dika Bang. Rezeki Adekan Tari, kenapa ndak nabuh? Ya kan ndak dikasih nih, ndak ada izinnya katanya sih, katanya nggak ada izinnya. Jadinya kita ketik-ketik makan aja ini. Ini yang mau tanya sepil dika ini dia, dia pakai jaket hari ini ya guys. Zulpia Hunapa, sila. Ini dia. Ya, ada yang mau ditanyakan? Selebel. Karena kita nggak ngonten hari ini ya, kita live-live aja dulu ya sampai dengan waktu yang tidak ditentukan. Oh, ini pengantinnya ya. Oh ya. Rezeki Adekan Tari, Bang, berapa sewanya ke Bagik Longgik? Perasaan dia tahu Bagik Longgik ini. Dekat Pak Terminal. Hah? Dekat terminal. Wow, ini ketua nih Dika, pire sama beng nih. Mas Jawa, oh, antih, antih kalian Narmada Jawa. Suprat, antih ke? Kita nggak dikasih-kasih nabuh. Yezul Puta Fotografi, fotografi maka ndeq nyongkol Bang Radi ini. Ah, karena ada sesuatu dan lain hal ya, jadinya tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata. Jadinya ini ya begitulah. Mas Jawa, aku ngantih leq Karang Mas Lingsar, awak siap ngantih wale to. Ini ya, ownernya M Studio, ini ada bajunya ini. Nah, itu, nah, itu ownernya ini. Ada ownernya ya, ini yang setiap hari disebut di sound kita ini. Ini ya. Rezeki Adekan Tari, Dika kenal Ajis lah, segera udah kenal Ajis. Oh, Ajis Azia. Kan iya pe bos nih, anak bos, anak bos Azia Ajis. Adikku udah sering hujan-hujan dulu. Dia wah ini. Dia telepon. Izul putra fotografi. Leq kepeng YouTube no kan. Nah, iya wah. Ya, pedis kepeng YouTube nani berembe, Bang. Deh. Karena klaim hak cipta nih sin pedis. Pedis-pedis sama ai. Farhan. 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 Udin lagi girang leq kamar, kamar Udin. Kamar Udin. Mbe Fadli nyeken mentere. CS kene. Ni baru jadi mentere nyeken teboyaq misi pens. Masih SD bebaturan ngejutnya. Spill, spill anu ni, ni. Iya, kancak SD juluan aku beli. Rezeki adekan tari, soundnya ya. Menjajah-jajah dah sebetulnya. Farhan, Farhan. Oke, kita carikan soundnya ya. Dengan tangan kosong doang. Nah, itu soundnya ya di depan. Mas Jawa piro sewa jok Bale Asia? Ndak kau tahu nani aji nah nani saudara. Itu soundnya ya nggak diturunin. Fit Gacha, Kak, salam leq Dika, nggih, nanti saya salamin. Itu soundnya ya yang request soundnya tadi itu. Jadinya nggak ada, nggak dia nabuh hari ini. Ya, kita kembali lagi ke Dika. Fit Gacha. Nah, ini kesalaman. Mas Jawa maka dia turunan dan tebeng nabuh. Dan araq izin. Kayaknya kita mau ke NTB deh, tapi nggak tahu gimana anunya ya. Rezeki adekan tari, Bang, bisa ikut? Bisa, silakan ikut. Ada rapper asal Lombok Timur, berasal dari Pringgasela. Bang, bisa ke ikut? Bisa, sila. Izul Putra Fotografi, makanya nabuh, dia tabeng nabuh nih, saudara. Mas Jawa rugi nanggap jari ndeq, memang aput di tongkat, saudara. Tetap sih resikonya dari penggawe, kita cuma sebagai alat. Jadinya kalau kita disuruh nabuh ya nabuh, ndak ya ndak. Woi, Pika. Woi, Pika. Pika. Enam. Enam. Bawah, ke bawahnya. Parfum setengah botol. Maka-maka singkat report nih. Dika kenal nyake Jepah, hair Jepah? Jepah. Hah? Jepah. Gepah apa gepah? Mu berembe entan tekadu semeneq seni. Hah? Enggak. Saya kesehatan nih, tenggelam nih, tenggelam. Saya buka, buka, buka. Ini si penongak. Balak no. Ah, agak mah. Mah, ini mah. Spill kakak Dika, menjaga lah. Ah, nih kan nih spill Dika nih. Tiara, oh, no, tak, nah, ini buka Tiara ya. Allah, ya. Rudi. Rudi. Ya, dan habis nyambut no Rudet dari Malaysia ini. Iya, jadi kita lah bagus dan belok sebenarnya bisa melet di sini le trit. Bang, ini cengik-cengik, Bang. Bela de jongkal, Bang. Apa kena jongkal ni julu? Kedahan. Side jongkal lu ni. Pil kakak Tiara, Bos, dia bungkak. Beta main ni, Bos, eleq Kopang. Anu, ija jamaq, Bang, ija. Anu ada sensin tu, nawan. Mana? Oh, itu cuman prank. Itu cuman prank, Bang. Mana bisa sih channel burik datang itunya. Bang, kenapa nggak pernah latihan di terminal? Anu, sibuk latihan leq markas doang, nani. Lamun leq terminal lu ndeq latihan, leq itu cek sound doang, saudaraku. Iya, jadinya kita cuman cek sound aja di sana. Leq deket geprek bensin otak markas tanah. Nah, iya gati wah. Iya pas. Apa anu Andika no, Kak, nyekin chat Brian. Rudi Firmansyah araq sebut baruq no, Rudi. Dendeq kecengok Rudi Bartolom selukis. Putri Abadi Official, kembeq ente, Bos? Kita lagi nongkrong ini, enggak dikasih nabuh ya. Kita gagal nabuh jadinya hari ini. Sabar. Nida Ana Laili leq Pengkoras lagu dan tebeng nabuh, sang hande tebeng si kadus. Nah, iya. Rudi, ini lukis no. Wah, mu ile joben, mu ibu no tuh sengkitan, mu ibu jangkungan, tadah, nah, kan cente jenek semel tau sebutan. Ya, kan side suruq kena, no, no, nurun mua, no, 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 saq nyuruq, no. Amaq, anu, amaq apa jagaran, lupa, amaq Utun. Ayo. Ayo. Rudi Firmansyah, apa ni lukis enam? Mana kakak Farhan gagah? Ambil lain, nah. Oh, no, iya, no, no, no. Nah, kakak Farhan gagah. Ni, iya. Oh, lah lupa aku. No. Nah. Nah, kakak Farhan gagah. Nah, ini live kita makan ya. Tio Septian, Dika foto bareh. Berembe Dika? Ayo. Rizka Ade Kantari, mana Patir? Patir di belakang. Ini leq siko tegirang kita Dika. Kita makan, bro. Jihan Heru, Bang araq job Azia Taman Dasan Lekong, nggih araq hari Sabtu, bosku. Tunggu sudah ya. Di Dasan Lekong kita hari Sabtu di sana. Enam. Kita ngenem di sana besok. Ini personilnya besok dia mau ke Malaysia ini jadinya, ini hari terakhirnya ya. Iya, ini hari terakhirnya dia. Ayo kita live sambil makan-makan. Ane pada datang ngerodok. Dan inilah. Gerah nani boy kepanasan. Rezeki Ade Kantari, Bang, kemana Azia? Eleq. Eleq. Apa tan main biar Azia? Ya tan makin. Tio Septian, jam pira lah, Kak, semeton? Jam 3, jam 3 siang ya kita berangkat. Leq bagian sikur lima tamu job araq ya tanggal anu lagu tahun tanggal 8. Tahun. Tanggal 25 bertanya kita BG. Rezeki Ade Kantari, Bang, kemana Nazia? Nazia tabengan tahun, lihat tahun leborok lelet. Sarul Wajdi kembeq bau gagal nabuh, ye ndar izin ne, hele Pak Kadus. Ayo, mari kita makan, guys. Be, leq demain lema aru, Kak. Boy, be, leq lema aru, boy. Serewe. Tiara. Sepil, sepil Hildan. Batiara, ini. Halo. Iya. Nah, aku bejodohan kawe bedoe. Oh. Nama ni dah, Bung. Mbe. Tejak Sanyaq Jordan ini. Ah. Asli ini aja. Ini ya Jordan asli ini. Sanyaq ini. Asli araq BPKB ne balik. Ndaraq BPKB. Araq BPKB nen. Ya ini nama luwet asli ini dia. Berbeda sama BPKB. KTP dong di nara. Bodoh ya, Bang. Namun ini kadu jah seumur hidup dia jamaq kan. Selamat makan, guys. Oh, Dita. Ayo. Ngetung ke am si Tiara ke. Kalau siap, Mai. Gerah. Anget harus yang pun lain. Harus digunyet, harus dia. Silaq antaran. Orang bemontor nih, ini. Orang bemontor. Dateng, dateng kan? Bekereng, bekereng ndeq tombong ne. Apa cocok apa bekereng itu ah? Langsung lalu. Malah kereng tenunan kadun lah, walau-walau di teri, kene kudu ah. Rudi mangan, Rudi. Ah, dia Fadli ganteng. Arjunanya ini. Konten mukbang ini. Ah, mukbang. Mukbang rebus gajah dia jadi. Goreng. Makin mangan tulinannya, bengaq aku. Wih, telu kali ngimbah leq rarang nu. Rarang. Apa rarang? Aiq, aiq kanduk. Mulai berkait dan main. Dia tenang mangan. Tahu be main mendit temangan. Sang dan sehat. Bungkusnya jamaq terus culit nih makan-makan lah. Nih, dengan sebulan jak ngombe nih kira-kira nih. Bah, jari kaputan itu. Bagian gula-gula hitam dan nanti. Ndeq nemai barang kali sing kena kutu ndeq nemai temangan. Jadi sekali ya, tolong-tolong ya. Maraq ni mami anu ndaraq masalahan. Nih. Weh, Mami Ezi ya. Mami Jeki. Salah agak mai kandok laguq taring ndaraq biasa nah. Ndi, Hendri? Mbe. Sudah lagi. Mula araq le laguq sengaja pe. Selekong turnamen jaga pek kandok ni maq. Apa dan kandok dia maq tuh? Kalau manis lain untuk lah. Hah? Penangka? Penangka tuh. Mas Baje. Anu, selapuq kan pantor ni ope. Kaput tuh. Lo tahu. Selapuq tu kan pantor ni ope. Tahu. Boleh. Angkat beras deh. Nane masih tebalik jalan anu. Langkah. Macam bae golon tadi. Laguq gol paling ndeq taun ini juga paling salah. Oh, salah bahasa Inggrisnya mah. Ben, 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 ben. Yang montor jauh. Ini jaq. Makan, makan ini, makan ini. Pada si meriak meriku ni, dia tahu ya, mah. Pokoknya intinya jangan lupa saksikan Arjunanya Azia musik setiap hari. Keliru aku main ini. Kapan nikah lu aku bahaya. Ah, Jorin, Jordan, Jorin. Salam fans dari Pempros, lewat Umis, Kita sopan vokal-vokal nih. Halo. Apa anu ampun bagus selalu tan menyanyi. Yo dia. Ayo semuanya makan yuk, makan yuk. Bila bekelor tuh. Warna apa, warna apa? Warna ungu. Ini balu. Nah, itu vokalis barunya ya. Lagi makan. Batu salaq nih, minum baradi. Batu salaq kan minum baradi. Yo, harus dong. TR cantik, Bang Radi senang. Kembeq. Kan jadi apa, Ran? Jadi apa nih sebutan? Iya. Primadona. Jadi apa nih? Kalau saya cantik, followersnya makin nambah. Iya, begitu maksud saya. Nah, terus viewersnya tanggal 25 kencang. Makin banyak, ya. Viewersnya kencang. Iya. Terus honor saya makin banyak. Itu kenapa kemeng sangkepnya itu? Enggak. Kalau air studio tidak bisa dipertanyakan kalau itu. Udah. Tidak diragukan. Oh, iya, Bang. Berarti ada di balik amplop itu ya? Iya dong. Oh iya. Dia mantan CCTV. Saya ale, ale. Ale. CCTV Azia Musik ya, jangan lupa di-follow. Nyur, nani? Weh, di-subscribe kok di-follow. Oh iya, kan, anu, apa? Ntar TikTok saya yang di-follow. Oh iya. Dari bawahnya itu. Eh, apa? Unsubscribe. Di apa? Unsubscribe. Jangan lupa di-unsubscribe. Ya, jangan lupa di-unsubscribe. Channelnya CCTV. Channelnya CCTV di bawah. CCTV di bawah kan. CCTV Azia Musik ya. Soalnya ada rokok katanya. Weh, ndeq ngerti. Weh, let Tiara ndeq ngerti, endah Padli ngerti ki, endah Padli. Ndeq subscribe malik, kena unsubscribe. Tahu, kelakuan ini ndeq, ndeq. Ya, kalau ada tombol merah tuh, klik. Nah, itu. Itu kalau ada CCTV, ada tombol merahnya tuh, klik dua kali nggak apa-apa, biar nambah afdolnya. Dua kali nggak boleh, kalau ganjil boleh. Berapa kali kalau ganjil. Yang penting kalau AML ya ditekan yang AML. karena CCTV itu belum ada KTP-nya ya, dia produk ilegal dia tuh. Nggak boleh itu. Pada main channel kanak, dia tahu nyebut dia. Apa? Tak simpel-simpel, wah. Maraq sai. Ah. Om Azya. AM Studio. Ya, maraq sai, maraq sai. AM Studio. Iya. Maraq sai, maraq sai. Weh, kalian yang jadi anak-anaknya janganlah berkecil hati. Memang AM Studio kan jadi anaknya. Udah orang ini amaknya nih, biar anaknya. Ah. Weh, weh, kan uang tedukung si Mak, berarti besok tanggal 25 rokok main depan belakang dua selop ya. Atau berokok sebungkus. Ai, seselop jari telu selop. Terus gajinya emak. Loncat. Gajinya loncat. Eh, tukang solder dari detek gaji. Tukang solder ini. Ya, jadi inilah keseruannya ya. Kita, karena kita nggak nabuh jadinya. Anu, apa bilang, apa bilang itu sih? Batal. Dek, dengi dek. Dengi dek, dek. Subscribe. Weh, ALM, apa gaji ALM? Oh iya nih. Ada janji, ada janji. ALM. Sekarang jaga bulanan nih, lagu muri dah. Harus ada dong. Iya, ada, insya Allah, Adik. Iya. Tiga bungkus lah sempurna. Apa? Dendeq rokok dang laku. Kelambi satu. Ya, baju satu memang harus itu. Buat para YouTuber semuanya, kalau bisa ya. Baju satu harus itu lah. Bikinin kita Lolat, Pak, ya. Baju. Ada sing belanja ya orang laku, Bang. Hah? Insya Allah. Ah, insya Allah. Aku jaq jeruti doang, bodo kerak telu meno. Nah, enggak, anu, ah, jeruti no. Pokok jaq wes lapuan. Ah, kena bidang jari. Bayu. Harus sedih laler dia, harus jadi konten dia. He, tong. Semeni apa deh, nah? Ah, jari ini kami promosikan yang ini ya, Bapak Bajang. Oke, tadi bilang mau ke salon, kan? Satu, dua, tiga, empat. Ini gajinya Cek TR ya. Weh, aku dapet ini, weh, aku dapet. Aku dapet ini. Weh, aku dapet, weh. Terima kasih buat AM Studio ya. Alhamdulillah. Berarti barang. Salon, salon, salon. Berapa jumlahnya itu, Mbak? 3 juta ya. Wes, mantap. Ini dari AM. Oh ya. Ya, ya. iPhone XR itu ya. Ente iri. Weh, ini buat saya besok mau pergi ke salon ya. Oh, iya, tampil ya. Yo, biar cantik, biar Oh, bareng singgah kepeng bos 60 juta. Ya. Nah, Cara meno. Ya. Ah, bagus. Biar tidak, biar apa, apa? Biar penontonnya semakin puas. Semakin puas ya, yang Aku masih, weh, biar dibilang, Tiara, Tiara, ada satu kena ting ting, aku masih ting ting. Tiara, Tiara. Coba nih suruh aku beting ting sekali nih, coba nih, nih sambil kita beting ting nih. Kita ke salon ya, mempercantik diri. Ya Allah, weh, tetu videonya si Rubin pe. Eh, nenek kaji, nenek. Ayo lagi. Ah, baru sadar ya, baru sadar. Hah? Kenapa namanya? Oh, baru sadar ya, baru sadar. Ndeq, wah, kereng memang ku kita lakukan. Weh, senyum, senyum. Eh, Mbak, situ nyanyi di belakang, kami yang tiap hari melihatnya ya. Ya Allah. Weh, senyum, weh. Astagfirullah. Nah. Yo, ni dengan saling anu no, wi kan, le rarang no. Ni, ni. Eh, yo. Gedek ke joget no. Ya gedek, wah, memang. Haram, iya jama ongkat no, ya, suruh ya senyum no, aja. Lekan pertama nabuh ongkat no. Gerah anak head bilang jelo sebulan teh. Oh. Iya, ongkat no. Pokok tolok HP leq muri lemaq cebuti leq Mekah beng-beng sebuk ya. Buat perawat. Terus dia nyetop ke sini. Iya kan nyetop itu menyanyi no. Weh, Mak. Oh, dulu pe batik pe. Mau mangku HP. Iya si Rubin ino, iya kan. Oh, dulu mati. Oh, ndeq dembilu. Oh, ndeq dembilu. Ah, biasa lagi ngandek. Kan tecabutin sekarang ini kan. Ampun. Wih, oh, julu stop, Pi. Umumang HP-ku telang, anu. Melene nyetop ite menyanyi. HP-ku telang, umumang HP. Jadi hari ini ya, temanya selebritis dalam gosip. Intinya besok ke salon ya. Oh, suruh dia pakai bahasa Indonesia. Nggak ada, nggak ada problem yang lain. Tiara, nih, nanti habis pulang kita berada di toko ya, nanti saya transfer 60, nanti dipegangin duitnya ya. 60 apa juta? Hah? 60 juta. Agak ting-ting dulu, biar dikira apa. Ini ya gaji saya jadi jangger di AM Studio ini ya. Jadi dancer lengangka, jadi jangger. Jadi dancer ya. Gaji per bulan tanggal Aneh. Eka Yulantika. Lamun saq nyebeng doang, saq jari joget, saq sekeq ti saling kembeq, Bang. Saling kembeq. Saling kembeq unin Eka nih. Lamun nyebeng doang joget saq sekeq ti jaq salin kembeq, Bang. Aneh. Nah, nah, nah. Ini ada ya. Nah, ini no, no. Weh, intine ndak meni wah ke. Lemaq jelo Jumat, Mak Ogi, lalo ke jok salon, awas oke. Mbe pas tiang Bang Satwi nih, julu tahu. Apa aran anu? Weh, bahasa Indonesia kan dia ngerti no. Iya, lupa. Begini maksud saya ya, Mak Ogi, besok hari Jumat kita pergi ke salon, terus kita mempercantik diri, mewarnai rambut. Ini kan uang udah ada kan? Ini nggak lagu tenang. Aku berbeda. Berbeda ndak taek ini ngomong-ngomong, ini taek isi kelone. Makanya nanya. Duitnya buat AM Studio. Ya, ini dari AM Studio ya, kita hitung dulu satu, dua. Kasih nyonya AM Studio. Aku beli borong gisi jirin nih. Hah? Oh gitu ya. Lah kebedong lah nek nawa. 3 juta. 3 juta. 3 juta. 3 juta pas ini ya. Buat apa itu? Apa, buat apa? Bukan beli iPhone barang ini, astagfirullahaladzim. Disuruh pergi ke salon. Joget sekali, joget. Saya kan udah iPhone barang ini. Dende. Dende sampai joget. Kan udah iPhone 11. Pokok inti lemaq jelo Jumat kan libur, tesuruh ke jok salon. Saling warna bulu. Bahasa Indonesia ayo, dengan Jakarta doang ini. Dengan Jawa doang. Joget, joget. Saling warna bulu no perlu. Besok hari Jumat karena fansnya saya. Ya, kira-kira gini lah. Ya, saya mau Aduh. Warna rambut ya, karena dia ndak suka lihat saya rambut warna biru, makanya saya besok hari Jumat langsung go salon untuk nyalon. Ini uangnya ya, guys. Makasih AM Studio. Wah, ada kalah kemuni ya. Nah, itulah verifikasinya dan itu uangnya sudah dikembalikan. Nah, dan ini klarifikasinya uang yang tadi itu ya. Nggak ada, nggak ada. Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Apa, nggak ada? Ini tuh kepeng ke, Mak. Ya, rundang boleh klarifikasi anu channel nih, ja. Oh, jadinya hari ini kita banyak-banyakan duit temanya ya. Hah? Kita mau mempercantik diri besok ya. Hari Jumat mau Gi, kita salin warna rambut. Ndak, kalau hari Jumat tuh saya mau Mas Ogi, Mbak Ogi dipretel-retel itu. Gengnya sedikit, biar agak bagusan ngecoknya. Oh, boyaq ke warna bulu ya kan? Eka Yantika, pagi-pagi wah kita live Azia Musik, CCTV kata hadir selalu, Bang. Terima kasih banyak. Lucu Kakak Tiara. Ini kan endorse. Ini kan ngendorse. Mbak, XR bisa ndak? Berapa minimnya? XR. Aku tahu ngaran anu. Soalnya dia kebetulan yang saya punya cuma rokok aja. Saya nggak tahu nama XR. Biar lagi kadang saya kalau misalnya nggak apa. Saya aja nggak tahu kepanjangan XR itu apa. Nah, terus kenapa nanya saya? Makanya sang tahu jaga side. Boyaq keluar nang bulu kamu, Don. Kalau masalah HP atau apa, aku tidak terlalu. Milih pada pengecok, kamu. Anu angkat, Takam di tong ngecek. Takam di tong ngecek, pokoknya dia nyebang. Aku bae yang kurasa aku senyum ke doang, di tiaran di. Lah, ilah pedium lueq lah aku. Rasa, rasa, rasa. Weh. Dia membuktikan no video araq. Oh. Denden dengan tumben ngengat aku bilang jelo ngomen. Dia main nunggu terus. Angkaq lasingan tinggal tekeliling, tekeliling kanya. Ndeq, ape laguq? Bukan apa lagu no, kita no Tiara senyum-senyum. Ini saya bilang, itu kendingnya itu jangan dikerut-kerutin. Dah kan dia senyum deh, ndeq laguq. Nih. Ini au. Eh, nah, nah. Nih, Mas. Ini dah, dah, dah. Wah, ini dah paling lengek ruan. Kalau membuktikan, saya share videonya sekarang, ya. Ndeqman haq bengaq kita dengan. Sipa 123, assalamualaikum, leq Kak Tiara, Bang. Waalaikumsalam. Iya, jawab, waalaikumsalam. Angkaq iye hane mewakilkan. Ini warna bulu nih, meni. Dende warna bulu juluq pengecok tie kerisaq juluq. Ndeq mai mungkon te araqan nih, anu, warna dalem ke apa? Weh, aluran dia mana melihat lalu gimana salinya malik udah nih foto. Oh, kateng lueq, kateng lueq. Ndeq laguq ketua. Berembe dong, angkaq kan pade deh, mele semeton. Abu dalem. Semeton. Eh, dengan abu dalem te, te abu. Dalem menore, muhar lai des kedi, ada warna dia, coklat, Marun kau. Nah, doang ngeracuni, ini peninget. Sambung jadi, nah. Kau. Hah? Sambung. Ini merentah, iya. Penuh bulu nih. Oh. Astaga, bukan. Oh, iya, guru. Jari jamaah, iya, gutuan sekeq ni deh. Oh, cut. Kayak tadi cut. Apa? Biarkan saja biar orang tahu. Tampilkan kalian apa adanya. Ah. Be lila-lila. Akap kembe getak side. Aneh bae aku aneh. Penuh analisa aku sama aku dari jilbab. Weh, dah kayak gegutu apa kayak pada darah utang. Darah utang. Warna apa, Mbak Tiara? Warna apa? Warna ungu keping-pingan. Berembe araq gambar ente contohan? Ada. Kita ruan. Jadinya untuk besok ya? Hari Sabtu mungkin. Ini ya. Oh, hari Sabtu TR akan nyalin jadi TR Purple ya. Ini jadinya rambutnya Tiara besok hari Sabtu. Selapuq ngepul maraq meni. Iya. Astagfirullahaladzim, mari. Jadi gerandong. No, jadi bulun lemaq Tiara uni nen. Ndak, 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 ndak apa-apa. Di ALM sudah anu dia. Tiara, meh aku juluq ariq. It palak rokok koneq, itu anu beli lokes. Men, iya, Be, men, mandi. Ah, coba, Mas. Ungu leq dalem, mu agak keping-pingan leq luah. Rasa dia video sawit ya. Cara apimu? Alurang, so dengan ya demen nino. Araq, endah. Nu jaq. Kalah suara kan aku. Mu penyanyi ini full lengkap power. Mana nak kena? Eh. Mah. Kabeh, ah. Kena kedian suara sekediq au gitu. Kuda. Eh, suara lu dulu. Nyurakan. Live, live ya, live ya, privasi. Bareng endi? Mbe lain mau gi. Hah? Mbe iya, mbe tahu dia. Ini anu, Tanjung, Tunjang. Tanjung, Tunjang. Tanjung, Tanjung. Oh, Tanjung. Oh, kok dongol. Ya, anu ni, ya, menoq badeq ke kurang bulan manusia ni. Iya, wah, lain. Ngoneq-ngoneq sagita ente ngerasa nggak merak wati. Bang, araq penyanyi baru tie, au, araq, tie, tie, leq tengaq-tengaq tie. Nah, pas tengaq-tengaq tao. Songaq dengan. Coba wah subur sekali, bas songaq kalau lelah dan lerere. Banyak ngerti. Berarti emang kena miming ngene deh. Dengan besiaq nih, tie. Karena sih ngeraos kan calon anu. Oh iya, anu model sari seprak. Kuek, kuek, kuek. Oh, gubuk anggat, iya, meno, iya, entan. Kan berning nang ning dong, ya. Oh, bade merang. Ming. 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 Udah, udah, dia nggak diung. Diung. Playboy anak kok. Enggak, enggak, anu tebakannya kena tebuli. Enggak. Ini, kena lek dang boy nu na do. Me boy. Aro na ni dan ya. Dalam mau di dalam. Lewat. Malah di. Lewat. Oh. Nunggu aneh. Memang dulu. Oke, oke. Belum. Enam menit, boy, ya. Iya, wah. Mbe lah Kajol dan milu. Dia kan dia. Oh, ini ribut leq rarang. Kajol Mukherjee. Prayogo, bareh berat leq Lingsar, Bang. Oke, siap. Ditunggu. Stop, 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 HP ku hilang. Wah, siap, stop. Ndeq kegedek aku saq menun. No si gedek maq saq payu kalau nguluk susu. Ayo, demen ayo pada demak susu ini lemis. Ini nak ayo. Matian channel itu. Eka Yulantika, Tiayan. Kencang lil ya live live kanya. Eka Yantika ya seninen Bang AM Studio, Bang Radi aran deq Bang AM Studio. La ilaha illallah. No, wi. Mbe Bang Omazia ni. Eh, no, Bang Satwi aran. Adem sa anu. Ni Bang Radi aran. Nah, yo. Laguq den wah turut kecimo. Pinaq channelan le, mbe Bang Gagah anu ke apa? Gagah keren aran. Mbe Bang Gagah keren. Mau ida sebut aja. Bang Lentak. Nah, yo saya iku saq leq muri niku. Saya tie Bang saq betangkong biru. Saq betangkong biru. Tiara. Hah? Ndeq iya Tiara tetaon. No, seninem Bang Rodi. Oh iya, seninem Bang Rodi. Tangkong biru, istri AM Studio. Ah, iya dah. Pokok Kak Tiara dong paling lengi, aneh, paling lucu. Pokok Tek Wulandari, Kak Tiara paling lucu. Wah, sing ah. Ini aja TR. Ntar ya kalau Spill Dika, Bang. Spill mbe. Spill Hirjan. Oh iya no. Spill Hirjan ni tetu. Mah. Hirjan. Tutorial napas. Oh, dia pakai insang. Maraq melata ya. Empat. Empat. Jadi ya jamaah. Oh jamaah, pesan-pesan buat Kajol apa ini? Semoga cepat kawin, Kak. Eka Yunantika mari tukang drummer. Oke. Mari tukang drummer nih. Mari tukang drummer tio merari. Wah. Dia anak. Dia anak. Spill Dika dia ya. Spill Dika nih senyum lagi. Anu ndak warna-warni, merah kuning hijau. Oh iya tak milih aku. Ada ini hijau nih, kena pelangi. Terus kuning, terus beak paling atas. Meni tak milih yang sekediq warna biru, hijau. Pokok rasta menian. Spill tukang drum. Ya araq-araq bae spill ya ndak. Nah, dia ya. Amaq Gista. Saq leq masjid tu. Tuah tu lengan lampaq leq mepet sawah nu. Osoq be uni lah, mepet sawah, mepet sawah. Rorong, Angka osoq, osoq bahasan aku. Osoq. Rorong bele. Ah. Enam. Rudi Firmansyah araq. Sabrina aja mbe laeq main tie balen gawe. Eleq anu, eleq Lingsar. Rudi Firmansyah araq es leq ten kis. Araq. Aoq, araq balen ita wah. Mbe lokasi ente Bang, eleq anu. Mbe lokasi Pahang. Mentinggo. Apa ada di spill? Kak spill Dikanya dia kan. Nyeken chat kecewean. Spill, spill Teruna Bajang. Ini ya, Nan. Kalau ditambahin is. Bajangis. Spillis. Spill, spill Jalal. Oh, senina nih. Tira Dika, Bang, makan ndeq nabuh tie, ndeq nano, ndeq ndaraq izin nah. Ndeq milu Kak Tiara, tie kan Tiara tie. Spill Dikanya dong, oke siap disepilkan, itu dia. Oh iya nih, boleh tak kembali Spill tukang keyboard. Oke, ini dia. Pengiring terus. Pengiring ngantok lagu mene-mene rantem main. Bajang mah bebas ni, Om Satui. Om Satui baru nak mah ziarah nih. Satui aran Om maling kena Om, macam ni pada empoh dengan. Sepil kakak Tiara tian. Sepil Tiara wah mari apa ndek mana? Wah, liwat lima kali. Nyeken anu, nyeken 081. Ah, ndeq tao. Paki araq lain tanggal 18. Araq. Ndak araq 18. Hah? Minggu? Ane ulang tahun anak tuh. Tanggal 18 Minggu ya? Ndeq, iya. Ulang tahun anak. Pihit. Anu no, leq Rembitan. Ridwan JR masih Kak Tiara kance Farhan masih nih hidup nih kan Tiara no Farhan. Apa yang sambut araq kecimol ini? Mun Brian jauh putus lah. Anu jangan sambut deh tuh. Nuansa. Nuansa. Iya, wah leq tuh man. Kau ulin, dia dah paling ketawa ulin. Tahu-tahu jawab doang. Pokok kan lagu aku kan penyemangat kan kendel jari nih. Eh, kita li nyambut tuh leq anu leq. Moneta, Menteng no si nyambut. Uwi Nirwana, uni pahanan Nirwana kan mesti taring ente nun salah uni berderdar ni nyaduk doang. Eh. Jirin paling nyaduk meh jirin ah. Zulpia Hunata, yen tan make up Kajol liwat dia. Parana ndeq girang nipu dengan kan. No, tok. Tapi singa nipu lebihan, wajah-wajah ini lebihan. Nia gedek. Cak Ajas. Dasar sasekeq te bedak kanyan. Nyongkol. Wah, tebel angkaq ni, santer tebel. Jelo, medat main. Pas nyongkol yang betul tulis iya, iya, ente. Anu, anu. Tuh, lah beri DKI ah, malam. Le, steling, steling. Be, anu, beras tugel. Beras tugel. Pondok Gedang, Pondok Gedang. Tahu dekan. Boleh tol. Moneta. Mbe minggu mbe lain, mbe lain minggu. Moneta, moneta. Terus lain. Yang lain sin sambut dia. Terus moneta kan jelantik. Batu tulis si tenit lain anu. Lah. Araq telu ni, telu beketuan ni. Sekeq, yen tan make up Kajol. Duh, dasar sekeq te bedak-bedak kanyan. Lagu iya bingung pete pengiring ngeni, udah doang. Au, terus ngoneq-ngoneq, mak meta batu tulis, batu tulis. No, kan batu tulis deh iya nih. Gedek aku jaq uning gedekan nih. Salam jok Sandi lawan Sogol. Au, ada culit. Sabrina aja Dika. Kamu nanya, oh, ini terus enggak, ini dijawab. Dika. TikTok Dika. Kono nabuh doang nih. Dalam live nabuh nih. Kau weh, tabang apa gendangan, gendangan tene pe ini. Balik alih be mah. Aneh aku joget. Jari nih ya, purun para jamaah deh nih, napa jarin kita ngobrol-ngobrol aja ya, teh. Nah. Warna apa kau ini? Aku di sana. Mbak jalin capet bare jagur jea. Bersih muat. Hai kado nun. Biasa. Ngenem. Ih, astaga, main dengan ayu memang ke ina muat. Ayo, ayo kembeq Dika sambang jarang ngeraos nih. Ndeq napa sambang memang iya anu jarang ngeraos. Dia jaga haid. Tumbuh. Mbe lu Sandi. Luah tao nyeken mandi. Nyeken ngurak. Makan di mana nabuh bang, ndeq tebeng nabuh dari izin. Nah, enam. Mantap, Ustaz Hakim. Tebeng ngopi si Bang Radi ya, ini kopiku. Sisa aminnya. Ah, aku iya mau kene le M Studio ya. Intinya kita minum obat ya biar tetap sehat, fit. Beham. Dan cara memang ya anu ya, ya penedoan memang nih untuk Dika ya. Ridwan JR request lagu Cinta Dunia Maya ya, siap. Mau jarang terjauh lagu no, wan kan populer malam ini mbak-mbak nih. Kan tenar. Pokok aku jangkaan doang masuk lagu andalan. Apa Tiara? Apa namanya? Enam. Lagu N. Pengobat rindu. Pengobat rindu. Apa ini nangka? Lagu baru. Anu, Rela Kanti. Besar, na, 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 na. Nyanyi, nyanyi, terus, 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 terus. Maraq suara dia side le rekotan. Telang ciri khas tu salah. Maksudnya berubah. Iklan channel ta, Bang. Tiara tiba-tiba dikasih duit. Maraq, maraq. Amun Asia laeq, araq males, nenu ndi. Nane jandi. Jadi kebe terus kedi. Ya, ya, paham. Ya, ya, aku. Angkaq. Angkaq. Lah, ni jaq tetep syuting dengan, ni syuting ndeq mele ape jaq ni, ndeq adil jamaq. Aku pada live saya jadi mantu. Entar, Mak. Hah? Ini ada nomornya ya. Ada lihat, mau ganggu. Ada gambar manusianya ya. Be kameramen, oh, sibuk kameramen, kameramen. Semuanya pada live, siapa yang nonton gitu ya. Ini ada banyak. Nih, ada yang live di TikTok, ada yang live di Facebook, ada yang live di IG. Ya, cuman saya sendiri di YouTube ya untuk hari ini karena ini pada lagi KO-KO semua, lagi kena dolar merah semua, lagi lesu. Semua lagu saya. Iya, iya, garuk, garuk, garuk. Kita cukupkan 1 jam ya, guys. Yang di Asia aku mantu, guys. Ha, terus. Mus, penyanyi nih malik, Mus, requestanku ini. Weh, Mus. Weh, Mus, mbe requestanku ini, Mus. Apa? Ayo, Mus. Menggunjing orang itu sarang dosa. Memfitnah orang itu sarang dosa. Weh, Mus, dia nyanyi aku, pe. Nonong, Kak Nani lamun bejoget sepil, oke, siap. Zia Okta, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nih, nih. Ya, suara kelerek kota. Apa pantun, Mus? No, guys. Ya, anu, karena tadi malam rezekinya banyak, nyaweran di Nazia, alhamdulillah, enaknya dikasih, gitu. Makanya aku sayang sekali sama ini berdua, ya. Jadi, pernah lupain emaknya. Jadi, semoga kalian tetap sehat selalu, ya. Berkah selalu, rezeki kalian terus ngalir seperti air. Percikannya kita ke mana ini? Hah? Masa itu tuh aja? Saya matiin channelnya, tau rasa ya. Ya, matiin dah. Ndeq, ndeq, anu, endah. Kayaknya yang nyanyi itu yang suara biseng-biseng itu nih ya. Timaq lagu menghibur. Nah, nah, mulai no. Lagu, misal penyanyi. Araq, araq, araq dengan paling demen serius, apa, batu. Sembe. Ini live ya. Intinya, kalau Sembe Kak Nanda leq pamor, karena ada sesuatu dan hal ya, dan kita nggak bisa bahas. Pokok intinya, penyanyi tuan neneq mateang kemik. Siap. Assalamualaikum. Lamun mateang kemik. Berhubung baterai 35% ya, kita stop sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di sesi selanjutnya. Dadah. Apa tangis sebulan-bulan, tangis awak saq teburungang. Jaku Peter. Aduh, aduh.